warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sining umma selleng malebbikki, engkae tudang majjajareng ri malebbirenna duae botting paru. Bapak Kepala Desa Pallawarukka yang kami hormati, Bapak pemangku syarak, pemangku adat yang sempat hadir di tempat ini yang kami sama hormati, segenap panruluna botting orowane yang kerituana nasaba pella, rimakkuannaro megangngi tu mappatie yang kami sama hormati, serta seluruh hadirin dan hadirat yang kami sama hormati. Alhamdulillah, ri lalenna iye essoe mamuarei acarata, engkai kuritu mattampa barakka, manginri pammase, namario ananae, nasiwujureng rupa sininna to massumpu loloe massikampong, makkutopa rupa imang natuju kalloloe, natabbukka parukkusenna anak dara campengngana Pallawarukka, maccuituni jandana sibawa dudana. Ya, mudah-mudahan maccui manengngi. Apa iye essoe sukkuka. Iye depa nagenne sitaung nanti siampuleng. Kajuana mala acara kue. Saya syukur. Saya teringat memang dari nama, saya pesankan nanti harus nama diperbaiki. Iye biasa makkeda bami Laupe, Laupe. Padahal nama aslinya adalah Muhammad Yunus. De mato gaga cokkesi asenna kue. Nasaba dua aseng nabi nala. Dua aseng nabi. Muhammad Yunus, Nabi Muhammad sibawa Nabi Yunus. Nah, umma selleng malebbi, saya lagi bersyukur. Inappanna kadesa wonroi asenna mattungke Muhammad. Iyanaritu Pallawarukka. Mudah-mudahan nabbarakka matu kampota ke Pallawarukka nasaba asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin dunia. Iya, nah, masalah. Iya, upaseng matu anakku, botting parue engka wijamu matu asalawi Muhammad. Namupa monrinna ero, Pak. Nasa itu Nabi Muhammad, pegi-pegi monro pasti makessing. Asal engka yaseng Muhammad, de namelo tabbelo riawa itu. Tacoba sabarka, eko kampota, Muhammad Nuh. Taita gare, maga topa onrong-onrong limona maga agamana. Ah, itu daripada Muhammad. Gurutta Muhammad Ramli. Ah, itu. Semua nama Muhammad engka ure na bettu. Pesapara gare niga engka muaseng Muhammad. Maja onrona de gaga. Nasaba iyaro Nabi Muhammad memang alena memang tubu ripancaji ku Puang Allah Ta'ala. Idi maneng engka ko hadere. Bunga ripancaji ri Puang Allah Ta'ala iyanaritu Nuru Muhammad. Cuma cengengngi Muhammad asenna wettuero niga asenna Ahmad. Nah, iyana masalah malebbi. Ya, mudah-mudahan nanti ananda, insya Allah, ila doa Puang Allah Ta'ala, iko engka wijamu, urane selalu Muhammad. Dua mi aseng wedding yasengngi tauwe urane, yaitu Abdullah dan Muhammad. Iro dengnge maccing. Ah, iritani alena Muhammad Yunus. Nappi to je wisseng makkeda Muhammad Yunus pada senna ya biasa mobbi bana ke laupe, laupe. Mupe tonga ya laupe, nappita mupe na to. Ekka dua de nagenna sitaunna ekka dua anakna botting. Kira-kira engka pada-padana tu, beda gara-jarinna. Pak Desa bawa caui nasaba iya Pak Desa kelebihanna dua anakna Pak botting. Sisami, sisami na dua ye, ekka dua mua. Tapi pada laingi, pada laingi alebbirenna masalah. Metta ka ala apa namanya? Saya masuk ke acara pernikahan. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri Al-Quran malebbi, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Nikkaiwi makkunrai kaminang mupuji. Jadi melo ka tana yolo ananda ibu timurane, tapuji mua ga ro baineta? Tapuji mua. Wah, napuji, napuji ladde gare. Alhamdulillah. Ye, utana itu ibu makkunrai. Tapuji mato ga lakkita? Iya, alhamdulillah. Naro ajajani naseng to riolota. Uddani ritu bali uddani, purenreng ritu bali purenreng. Aisyah lagi boleh masalah mati siap ini. Masalah malebbi jadi agana, agana Pak Duba ni ananda ya, Pak Duba fankihu ma taba lakum minan nisa. Nah, cuma aja nang patterui ero aya ero, apakah sambunganna ero aya e? Masna wa sulasa wa ruba. Dua, tellu, yarega eppa. Kira-kira niga melo pagenna eppa? Oh, de gaga melo kan. De gaga melo, Pak. Tapi, Puang Allah Ta'ala poi, ya, Puang Allah Ta'ala poi. Pada tukang ni. Nah, jero dana, gangkan gare seddi aja na tanpa dua. Iya ko mabbene tauwe, nappitang untu'na kita mabbene. Namulaiwi, eppae sisi. Engka sisi itu burane, iyapa nasukku burane narekko namulai iyaro eppae. Ko de gaga sewwanna iyaro, kurang mupa. Aga sisina? Nomoro seddi sisi bola. Tania bola loppo, tania. Yasengnge sisi bola, iyanaritu teppe ri Puang Allah Ta'ala, appassewwang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ya denre ananda ini pengantin baru, de nawedding ipakawing lo naku pakkua narekko de napura massada. De nawedding ipakawing narekko nassada sama ya pa nawedding ipakawing narekko sawwani. Ko tania sawwa de nawedding. Lima kali ipakabarui ku asallengenna, disuruh massahada yolo, kurangnge rusak. Iyatu dipasahada tauwe ko meloi kawing. Jadi harus isi bola ya, ku de gaga ya, Pak, ya. Aja mutangka itu de gaga ya. Nomor dua sisi paramata. Tania ako, tania teroso, tania intang, tania. Ega pada yaseng paramata sisi, iyanaritu jama-jamang. Jama-jamang, itu dia ada jama-jamang ya aja. Iyaro paramatana tahu jama-jamanna, itu padangkang, itu paramatana padangkang. Eko pegawai itu paramatana pegawai. Bandara itu paramatana bandara. Begitu semua, itu paramata jama-jamang. Selanjutnya ketiga, iyanaritu sisi karewa matareng. Iya, biasa parewa matareng, jadinya bangkung, jadinya kawali, jadinya keris. Ya, biasanya parewa matareng ada-ada malebbi, ya, lette-lette malebbi, sifat-sifat malebbi, matareng tu nilai. Nah, iya kawali, ya, egare dolo di masih di padangkangnge, Yekko majani bateta massinge, sala cedde kawali nareke dawe. Tapi yekko makessing bateta massinge, malemma bateta mabbicara, insya Allah namu degaga dina lokka tong inrengke narekko engka mitu inrenna ko idi. Tacoba-coba mi. Nah, inaro yaseng sipa agakenna sisi, parewa matareng. Matareng nilai naiya bangkungnge. Terakhir sisi makkunrai. Alhamdulillah, Ananda, pengantin laki-laki ini mendapatkan sisi makkunrai. Ada yaseng ero sisi makkunrai. Yasengnge sisi makkunrai, itu makkunrai macca Panguju tola, macca duppai to pole. Iyaro yaseng. Sisik makkunrai macca duppai to pole, macca panguju tola. Nah, iyaro bawa sipa'na makkunrai iyaro. Nah, ini saya sebagai nasihat kepada Ananda, yeko meloko bolai iyaro sisi'e, sisi makkunrai macca panguju tola, duppai to pole. Yeko engka daetta matu pole, tala memenni iyaro parfutta kaminang mawangi. Ya. Inappa baca-baca wajah beru. Inappa tadenre tama ko bola. Ya, mappakoro iyaro sisi makkunrai. Duppai to polena. Nappa tapalengka memenni koro, ne asenna mejangnge, lise'na mejangnge. Ko lettu'ni koro seddena mejangnge, tadanei, makkeda, "Melo manre de." Ko loki manre manu pura nasu, tama. Udanni koe. Tapi ko ero anu dena nasu melo tanre, tamani pangarasi panggo, we, maga nyamanna. Degaga botting lampu, botting paru manyameng maneng ko mappakero. Nah, iyaro yaseng sisi makkunrai. Iya tosi ko maga senna. Duppai to pole, aga senna mantara atau aga senna panguju tollao, ko tosi. Jadi, anana buktinya nanti, ko melo lokka matu lakketa, tewe majjama. Upagguruki aja te, aja newa namega pikiran lainna. Ya. Aja naganggu anak dara sibawa janda. Saba dulu magganggu. Anak dara sibawa janda tu magganggu. Itu juga matu, anunna, dia majjama, aga na, pada ede. Engka utajaki tunrewe dai, ya. Nappa tabaca, engka kulanna Korangnge, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litasna ala aini." Ya, iyana ibaca, iyana pakkarawana Nabi Adam sibawa Hawa. Nasaba iyatu Nabi Adam seddi benena. Iyatu Nabi seddi benena. Bahkan maddatu benena ko Nabi Sulaiman itu, wah, maddatu benena. Nabi Adam bawang seddi benena. Ayat nabaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litasna ala aini." Ai, de naulle kacai-caita. Insya Allah. Jadi itu pasal mana aja, pokoknya ini mana kero. Ya, insya Allah. Nah, boleh nih. Botting orane. Apa isi orane, aga senna. Panguju tollao, panguju tollao, duppai to pole, insya Allah. Nah, sekarang saya pindah sebagai nasihat, perlu makkukkue dikembangkan di masyarakat itu, itu cara membikin generasi. Ini yang penting. Eko riolo, natarimami ke bolana tauwe. Tapi tarani pagguru botting parue, mudah-mudahan le pagguru matu. Yeko meloi botting parue, engka anakna. De narisiwa lokka deceng, napegau deceng. De naisuro majjama, najjama matinulu. Kedua, detona mabolong keppu. Nah, engka dua bawang syaratna. Iyatu eburenna wijae, nasaba itu bottingnge. Pertama ini, urane bottingnge. Pertama, piarangenna baine. Engka tu tau de risseng piara benena. Nappi ceddi anakna dena risseng rupa benena. Nah, ini de risseng mappiara itu. Eburenna anae. Ini kuni baru ya, laku pamulana mana? Eburenna. Nah, ketiga, piarangenna anae. Eko macam ini, seppiarai. Kalau na jaji. Nah, iya parellu jadi ananda agurune, eko tomatoatta macalada, iya Muhammad Yunus, Pak, bukti makkanyarang, iya upo bawa. Bukti makkanyarang, agurune ko masuk tomatoamu ya. Nah, iyaro piarangenna bene ya, aja na, iyana kia eburenna wijaya, iyana ro bawang. Wettunna bawang upadangke, makkeda iyaro wettu kaminang malebbi'e, kaminang makessingnge, tellumi tu wettu. Ya. Iyanaritu malam Jumat, malam Kamis, dan malam Senin. Tapi ku wenni, tapi engka kaminang makessing, iyaro tasappa, iyaro nappi wenninna iyaro, tapi wettunna kaminang makessingnge, yolona subuhe sibawa monrinna subuh. Ah, iyanatu kaminang makessing, ko meloki mapute anakna, matinulu macca, koro teku, yolona subuh, iyarega monrinna subuh. Magi na yolona subuh, purani massempajang wenni. Massempajang wenni, massempajang wenni sibawa. Purani massempajang wenni tu. Nah, pura massempajang wenni, teko iyaro jama-jamangnge. Tidak aja subuh. Ataukah kude tole pegawai yolona subuh, monrinna subuh, iyaro kaminang makessing. Nah, iya tosi passoi, iyanaritu monrinna loro. Tapi kaminang makessingnge monrinna Juma'i. Bangsana esso Juma'i ya. Nah, iyana makessing ladde monrinna Juma'i. Nah, tapi de najaji mekku. Kalau timpar makku kue, nasaba kemana ki? Nah, itu kalau yang penting. Jadi, ananda iyaro sesa iyaro, iya ku pura isa tekui. Iya pura massempajang isa tekui, iyantu anana makuttu. De nalo mengkalinga ada. Pura isa itu. Mega diga, coba karena mega anana kapanane iyaro anata. Kapanane iyaro anata mata, bagaimana mau teku? Tapi iya ku engka wenni Juma'i teku ataukah inaro monrinna loro, monrinna loro. Iyarega yolona subuh, monrinna subuh. Itu kaminang makessing. Jadi, ko nulle te perhatikan, insya Allah, paluaruka akan menjadi manusia-manusia yang terhebat, insya Allah. Itulah harapan kami dari ananda. Iya lalu itu pakai kulit, ekstra itu, kecuali ya ko monro ni, itu monro ni ya, itu di bawah, jadi itu monro itu. Kan itu di bawah kan, nah. Purana di bawah, itu monro ni, terserah kan iko. Nah, kalau mau nang iro. Iya, kalau Pak, purana ni. Mudah-mudahan ya, Pak, Bu, ya. Itulah harapan kami. Itu monro ni, beliau, monro ni. Terakhir ya. Pak, rencana lu ketemu dulu, corona ini. Kenalan cerita. Minta ke, dan mulai. Jadi, apa namanya? Terakhir, tiaranganna bene ya. Macca donna mebbui, macca to piara benena. Nah, pakessingi piarana beneta ya. Iyaro beneta, ko pura ipake, desa nateppai sali bawang. Itu perlu. Aja na, aja na parenta itu magalale, no? Nah, itulah, selesai itu. Nah, yang penting aja ke sali bawang. Tau pura yolo, kaparilo yolo itu pura. Pura kalau. Iya, iya. Insya Allah, makessing hubungan, tapi itu kasar bawang. Iya, jadi senasanya itu ya roda. Macam manre nasa ini bisa mennena. Nah, itu adana tu roda. Nah, sekarang, iyaro wijatta, anatta, kaminang makessingnge paddoangeng. Iya kaminang malebbi'e maddoang, iyana gaga makkunraie, asenna pemeng bainena Muhammad Yunus Rahmawati. Ero Rahma, pammasei macam to. Siruntu'i Muhammad sibawa Rahma. Jadi ni bawang, engka caca, ero tina, Rahmawati. Aku engka to yaseng Rahmawati, Iwati, Sukmawati. Iya manenna tu irke apa-apanu, watamana mabbicara. Itu ya, bicara itu malah. Asal ketunya ada Rahmawati, Sukmawati, Iwati, dan lain sebagainya. Asal pasti kau tinda, tinda ya. Tapi yang sama Rahma. Jadi kira-kira, coba kare. Tatanai kare Muhammad Yunus sibawa Rahmawati. Kira-kira niga manenna to? Coba kare, tatanai kare. Kira-kira niga manenna? Pasti kalau Muhammad Yunus, pasti Muhammad Yunus kalah. Ya, si nopo benena ero. Pasti. Nah, itulah. Pasti. Pasti pura Yuno. Usaha aja na, aja na kero. Iko ka anakmu malu Muhammad, aja to jaro widi ero capana. Ya, itu. kira cukup inilah saya harapan kami. Jadi doa itu, ya, kalau anak itu harus selalu didoakan. Jadi indo'na matu berdoa. Sekalian doang. Nasaba itu parelluanna indo'e, yaseng parelluanna indo'e namoi lebih jauh dua kali itu. Eko indo'e itu mellau anakna, mellau deceng anakna, malemma na dari Allah Taala, tatimpa bawana lagi. Eko ambo'e de itu deh. Magai, iyaro indo'e nanrasa-rasai anakna. Itu kan deh. Natampu, napasusu, napiara, dan lain sebagainya. Jadi itu makkunraie, itulah pendamping yang paling baik. Ibaratnya bisa dicontoh ya. Kita gare Soeharto. Soeharto reke presidenna, waktunya masih hidup. Istrinya, dia jaya. Tapi setelah meninggal istrinya, sudah mundur. Dia nulle bangkit kembali. Sama dengan siapa namanya, Habibie. Kita kenal Habibie. Habibie adalah terkenal di dunia itu. Tapi setelah meninggal istrinya, sudah tidak bisa bangkit lagi. Presiden lagi kita, Bambang Yudhoyono, setelah meninggal istrinya, mana makuku? Ini mulai mantuba pada mate. Kembali kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah Nabitta mate benena Khadijah, mundur itu 30%. Jadi makanya istri itu adalah pendamping yang paling baik, itu yang diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya ananda pesan, saya pesankan ananda pengantin baru ini selalulah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, engka naritu dalle raketta, tatarima lempui, inappa tarima. Nah, baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa melori Puang Allah Ta'ala, barakkuammenna pabbarakkai aga nawereki. Nah, itulah harapan kami, saya kira cukup ini. Mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum itu, melori di jalan kita mari, sila teh hadere. Aja tasare makkutu data narekko de tapura de laluang tasidua botting paru, barakkuammengngi nariwerenni Puang Allah Ta'ala tuo lino masagena, nariwerenni barakka ri Puangnge, dan lain-lain sebagainya. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma hafidna ya Hafizu min jami'il bala'i wal amradi fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma aghnina bil ilmi, wa zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi Puang kisompa. Idi tomi Puang kello tulungi. Tatulungi duae botting paru. Tawerengngi ajjappang nennia asukkuminawang ri lino lettu ri akhera. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi Puang kisompa, idi tomi Puang kello tulungi. Tatulungi duae botting paru, tawerengngi wija mabbarakka. Pada toha wija tawerengngi Nabi Ibrahim alaihi salam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi Puang kisompa, idi tomi Puang kello tulungi. Tatulungi duae botting paru. Tapasipojiwi Puang atinna, pada toha tapasipojinna atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Khadijah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.